Elhamdülillahi hamden yuafi ni'amehu ve yukafi'u mezid. Ve salatu ve selamu ve rahmetu ala seyyidina ve nebiyina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Me got kî şerha Mînhacê Mehellî behsa piştî milaenetê qesdê şûnda ku mêrk û jinik li hevdu lanetê bînin. Divê lanetê jî ku zilam be mêr be li camiyê, camiyê jî li ser mînberê, mînberê eger pîrek di bêlmêjiya de be we haidîn we haidun be bî babil mescidî di serê camiyê de wê bikin. Yanî we telaena haidun bî babil mescidî çima li hurmetî muktîha ji bo heram e sekna jinika bêlmêj fîhî di camiyê de. Ve yuherricul qadî wa ve ya rê ye. Nemê? Belê. Ve yexrucul qadî îleyha. Ew ew yeb'ethu naiben. Ew yeb'ethu naiben. Qadî jî ew ê ya ew xwe derkeve ba jinikê li huzûra qadî wê lanetê bêje ya ew ê yekî xwe dewsa xwe de merikî. Yanî qadî a ya qadî wê derê ba jinikê ya jî ew ê qadî Yanî ew ê yexrucul qadî, qadî ji camiyê derê îleyha û ba jinikê ve were derê derê camiyê, ew yeb'ethu naiben ya yekî wekîlê xwe bida bişîne. Belê aleykum. We zimmiyin yekî ku xiristiyan be fî bey'etîn di kilîsê de lî nesara we kenîsetîn û di kenîsê de jî lî yehûdî ji yehûdiya re jî hewra ku dibêjin ji wan re yehûdî dibêjin. Ez zanim. Evê xiristiyana jî kilîse dibêjin ew. Seyda. Li'ennehum. Alo. Efendim. Ez zanim. Yanî biye biye evê yehûdiyan e û kenîse evê xiristiyan in ana. We zimiyê fî bî'etîn lî nesara dibêje wî. Bise ê ku min godarî ke çi çike zoranê te min. Yanî aslê wê wisa ye. Yanî biye evê yehûdiya ye. Yanî ana ana. Ana biye evê yehûdiya ye kenîse evê nesara ye. Îja de aslê xwe de berê herî berê dêmekî wisa bîye. Kenîse evê yehûdiya bîye biye evê nesara bîye. Lê fî bî'etîn we ye me'bedun nesara we kenîsetîn we ye me'bedul yehûdî. Ez zoran de îja li li qelyûbiyê binêre divê de aslê xwe de awaka ku ana îbarê kîtabê ye aslê wî wisa ye. Ama ana tam tersî ye. Ana biye evê yehûdiye ye kenîse evê nesara ye. Fi mehellu cewazi duxulul hakimi ila zalike in lem yekun fihi suwer fe innehu yahrumu duxulu beytin fihi suwer kema neqalehu sahibul beyani anil eshab. Belê. Teqelyubiyê dî. Li'ennehum Teqelyubiyê dî. Hada huwel aslu vel urfu el'an bi'aksi zalik. Êlê tamam o. Belê. Li'ennehum yu'azzimu çi li'ennehum yu'azzimunaha keta'zimina el-mesacid. Tamam. Em çawa camiya değerlî zanin, qîmetlî zanin, ew jî kilîsa û hewrayê xwe qîmetlî, değerlî zanin. Ve keza beytu narî mecûsî fîl asah. Xaniyê ku agirê mecûsiya tê de şu'le dide, daîma tê de pêketiye, îca ku mecûsî bin, ricaetê ku muracaetê bal ban va bikire, em ê li wê derê we bikin. Li'ennehum mecûsî yu'azzimûnehu tazîma beyta narê dikin, feyahduruhul qadî riayeten li'tiqadihim çima li şibhetil kitabî yanî goya navê kitabekî ji wan re heye. Yanî ew ji ehlê kitaban a. Belê. Min got ew ji ehlê kitab tê hesabê. Yanî şibha kitabê, kitab tam tune. Wesanî la li'ennehu çima beyta ew kê naçe xanî naçe ba ciyê Kitaba wan heye. Agir tê xistî. Li'ennehu leyse lehu hurmetun ve şerefun. Hurmet û şeref kî wê tune. Feyula'inu fil mescidî ew fî meclisil hukm. Belê. Ew ê gavê ku mecûsî be ya di camiyê de ya jî di ciyê hakim de. Seyda mecûsî û zerdûştî yek in? Zerduştî keko Mecûsî û Zerduştî ne yek. Kîtaba wan jî ne yek e ne? Na. Baqî di El-Erbeîn fî Usûlid-Dîn Fexruddînê Razî behsa Zerduşt dike, dibê Zerduşt ji Sasan re mektûb şandiye, îkincî Sasan, gotiye ew edaleta Xweda emir kiriye tê wê edaletê bi cî bînî, ku tu bi cî neynî ew ê zemankî were, ew ê devê ereba bên di vê derê de derbas bibin, ew ê wê edaletê tesîs bikin, tu bi cî neynî ew ê bi cî bînî. Ez zonan. Evê evê ez bêm qey evê Zerduşt û ewka tev Awesta ye ewka wan. Evê Yezîdiya Mishefa Reş e. Û evê Zerduşta ji Awesta ye û Awesta Zerduşt û Mecûsî yek in ya na? Wele şindî Zerdeşt Tamam. Ku dibêjin ew ya di wir de dibêje îxtîlaf di nubuweta wî de heye. Tamam ez zonim. Behsa wî dike, behsa yekî hindî dike. Ê hindî diha ha îlgînc hinkî kelîmat heqê pêxember de dibêje. Yanî ew jî tev mucîzatê pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje. Yanî heqîqet meriv nizane. Belê Xweda çêtir zane. Belê kerem kir. Yanî ne pêxember be têkin pêxember û pêxember be mî têkine ateşperêst heqê me jî tune. Belê em nizanin. La beytü asnamîn weseniyîn xaniyê ku tê de pûtik hene û wesen ewk hene weseniyîn ew çi ye? Fotoğraf hene, pûtik hene û wesenî, wesenî çi ne? Wesen sanem wesen ezlam Esnam pût in û wesen jî ne herdu ne yek in qey? Wela divê ew wesenî û esna herhalde gere degişt bo. Ya. Wele we çima la beytî esnamî weseniyyin û li'ennehu la hurmete lehu we îtîqaduhum fîhî geyru şer'î. Wesenî, di mesnam û wesenî Ezûnan, wesenî vê pûtperest, dînsiz. Weseniyet pûtperestlik. Îja em es em esnamê lêxin deqekê ezûnan. Seyda yê ku jê re şekil hebin ew esnam e, yê ku şekil tune be ew senem e. Ew wesen e wek. Yê ku jê re yê ku jê re şekil hebe ew esnam e. Şeklî wî hebe yanî şeklê Wala însanan Seyda hebe. hemen heme her du yek in. Her du yek in yani. Tamam ez ê ez ê firqê ana bikim nava hevdiya. Ez ê ana di ew kê de lêxim. Seyda dewam ke. Her du jî dibê pût, senem, pût, ew jî dibê pût, ew jî dibê pût. Ez ê ana wê firqa navbeyna senem û wesanê çi ye ez ora. Kerem ke tu dewam ke ez ê ez ê ji te bibînim. Li'ennehu la hurmete lehu, hurmet ji wê beytê re tune. Ve î'tîqaduhum geyru mer'iyyin, î'tîqada wan jî nayê rîayetkirinê. Feyula'enu fî meclisil hukmî, di ciyê hukmê qadî de ew ê lanetê çêkin. Ve suretuhu, suretê wî şeklî ev e. En yedxule darena bi emanîn û tê bêne memleketê me, memleketê Îslamê, memleketê Îslamê jî ew jî Allah îndî, înden. Cem Şafî temam cê ku hatiye fethikirinê memleketê Îslamê ne, hinkî Henîfî di vir de texmîna ewka wî zehmet e. Ew hudnetî ya ciyê sulhê û dibê kî we cem'un. Û cemaetkî, toplumekî. We yuxellazu ê bê texlîskirinê bi hudûrî cem'în min e'yanil beledî, îlerî gelanê bajêr, eqellu eqelê wê cemê erbaetun, çima gere çar bin, en hindik, fe inne zina yesbutu bi hazel ededî, bi çara sabit be, fe yahdurûne îsbatehu, îsbata zinyayê bil li'anî, hazirî wî. We texlîzatu sunnetun la ferd. Ewan texlîzatê ku me got camî, Medîne, Mekke, Medîne,. Kudüs, dikê camiyê ser mînberê cemaetkî hazir bibe qapiyê camiyê evana nika sunet ne ferz. Men. Ke teğlîzil yemînî, yemînê teğlîz bikî, quwetlî bikî bi te'dîlî esmai billahî, billahî rrehmanî rrehîmî l'azîmî l'helîmî ewa uqsimu ewa billahî. Men. Bi te'dîlî esmaîllahî l'husna. We wechul ferdî, îca hinek ji dibên ferd e, sunet in ew la ferz in e, ê ku dibê ferz e el îtba. Ji bo mutabeata pêxember. Û hema sunet û ferziyeta wî qewlanî. Men. Fîl mekanî terden fî zemanî wel cemî. Û hema qewlanî fîl mekanî terden fî zemanî wel cemî. Men. Ewana sunniyet û ferziyet di qewl in. Di heqê mekan de teğlîza mekan. Û terden fî zemanî wel cemî, di zeman û cemê de jî em qiyasa ser mekanê dikin. Ev ku cemekî, toplumekî hebe ya. We mînhum men qeta'a bil îstihbabî fîhima. Û tê her du de jî zemanê de jî di mekanê de jî sunet in yanî ne ferz in. Wel asa'el qet'u bîhî bi sunetîhî fîl cem'î dûne zeman. Di cem'ê de sunet ama di zemanê de na. Piştî ku pêxember piştî esrê kiriye gotiye piştî esrê vekir. We yusennu lil qadî we'zul ma we'za mêrk û jinikê bi en yuxewîfehuma billahî teala we yeqûle lehuma ji wan re bibêje ke ku hûn lanetê li hev tînin. Eza tu jî lanetê qebûl dikî, ew jî xezebê qebûl dike ser xwe û ezabullahî, ezabê Xwedê Teala di qiyametê de eşeddu min ezabid dunya, ji ezabê dunyayê pir zortir e. Li hevdû lanetê neynin, çawa dikî hûn zanin, baştir e yanî. We yeqra'u aleyhima, ew li ser wan vê ayetê bixwîne, Innellezîne yeşterûne bi'ehdillahi ve îmanihim semenen ewha, Ji wan re ezab heye, ayetê vê bixwîne. Ve yubalîgu indel xamîsetî, cem şehadeta pênca, mînhuma ji mêrik û jinik, ê mubalixe bike fîl we'zî, feyeqûlu lehu ji mêrik re bê îtteqîllah, ji Xwedê bitirs, fe inne qewleke aleyye le'netullahî tucîbil le'nete în kunte kâzîben. Gotina te ku tu dibê laneta Xwedê li wî mêrî be eger ku ez derewcî me binê tu derewcî bî lanet li te dibara. Fe inne qewleke yucîbû xuştir nîne ez wan yucîbû qewl çunkî faîlê yucîbû racê Fe inne qewleke aleyye lanetullahî ê wela a min yucîbû a min tucîbû ye. A min jî yucîbû ye belê tamam. Yanî bi îtîbara îtîbara lanetullahî ya. Belê belê tamam. Uca yucîbû şo qewl. We yeqûlu leha ew ê ji mêrik jî jinikê re jî qadî bibêje, mîsle zalîke îca yê bi navê xedeb, bi lafzil xedebî, bi lafzê xedebê tu bêjî binê xedeba Xwedê li te dibe, leallehuma yenzecîranî we yetrukanî terka vê lanetê li hevdu neyînî. Fe în ebeya eger ku îlla men'e bûn bê na wela em ê bînin, Leqenehumel xamîsete, ava pênca jî ku mêrikê bê lanet mibe ku ev radikin û ava jinikê jî ey bêje lanet li wê jinê be ku xedaba Xwedê li min be ku ew derewa dike. Leqenethuma ey hakim bi telqîn bike ji wan re. Leqenehuma ya ku leqenethuma nîne. Ta leqenehuma yanî wê hakim ji wan re telqîn bike vê hûn ê awa bêjin a. Mene. Leqene hema el xamîsete xamîse ê mêrik lanet ê jinikê jî xedeb. Yanî leqene faîlê û racê bal qadî va ye. Mene. Ya pê qadî bê qadî ve. Tamam. Ya gote qadî bê dawî. Mene zime. Ve yusennu en yetelaana qaîmeynî. Mene. Ji piyatî herdu lanetê çêkir. Liyerahumen nasu xel wan bibîne ve yeştehîre emruhuma emrê wan meşhûr bibe. Mene. Ve teclîsu hiye ew ê jinik rûnê. Wexta li'anîhî, wexta laneta jinik, mêrik. Wehwe mêrik ja wê rûnî, wexta li'anîha, wexta li'ana jinikê. Mel. We şertû eyl mila'inî, ê ku lanetê bîne şertê wî, zewcun yesluhu talaquhu. Merikê ku dîn nîn be, balix be, bi aqil be, telaqê wî sehîh be, bi yekûne balixen aqilen we sewaen ezzimiyyu çi xiristiyan yahûdî be, wel reqîqu çi kole be, wel mehdûdu ê ku hatiye heddayîn fil qesrî, we sekranu serxweş we xeyruhu. Fela yesihhu min sebiyyin we mecnûnîn evana nabin. Wela yuqda qesfuhuma Wela yeqtedî qesfuhuma Ate çi ye ya? Li'anen ba'de kemalihima. Wela yeqtedî qesfuhuma li'anen ba'de kemal. Yanî piştî ku sebîtî derketin qesfa wan nabe li'an. Belê. Ve yu'ezzeru s-segîru alel-qesfi te'dîben. Eger ku segîr be li ser qesê ew ê terbiye bidinê kê. Ama wela li'ane min ecnebiyyin. Yanî yekî xerîb ku pîrekekî re îttîham bike ew ya lanetê çênake. Ve teqeddeme sihetuhu siheta qesê li'anê min er-rec'iyetî derbasî fî babê ruc'etî. Ve seyetî sihetuhu siheta li'anê min el-bainî heythu kane weledun. Dotê de sebî hebe. Mene. Sebî hebe çimkî nefeqê sebîyê li bavê ye. Mene. Ya bi lanetê nefeqê sebîyê ji bavê derdibe. Rast. Welew irtedde ba'de wet'în. Piştî îlîşkî de mirik ji dîn derket û fexezefe rabû îttîhama jinikê kir. We esleme fîl iddetî, di idda de misilman bû, ê jinik jî wextê iddê wê neqediyaye, ê ku misilman bû pîrek vegeriya, ku vegeriya û qezf çêkiriye di halê riddetê de laane. Çima laane? Lî beqayî nîkahî, çimkî nîkah heye. Welew laane hale riddetî, di halê riddetê lanet tê anî, tuma esleme fîya, Musulman bû ey fil iddetî, di idda de musulman bû, sehe li'anuhu, çima? Li tebeyyunî wuqû'ihî fi sulbin nikahî, çimkî beyan bû ku ev li'an di wexta ana nikahê de çêbû, çimkî iddê jinikê nexestiye. Ew esarra ala riddetî, li ser dînsiziya xwe ma heta inqadatil iddetu, idde qediya, sadefe li'anuhu bi beynunetin. Tesadufê ku lanetayî tesadufê ku ji hevdu ayrılmışî û iddê bayîne. Çima? Li tebeyyunil firqetî min hîni riddetî, ku idde qediya demek ye firqe ji ta ji başlangîça riddê de Ew tefrîqa ji navbêna mêrik û jinikê de çi? Îca ku bû bayîne me got nikare lanetê bîne ey ancak weled e. Fe în kane hunake weledun nefahu bil li'an fehuwe nafîun we îla ku weled tune tebeyyenna me em ê beyan bikin fesadehu fesada qesra mêrik wela yentefi'u bîhî Heddul qesrî ala sehîh, eseh. Bi vê ewkê jî, bi vê li'anê jî heddê qesrî serê ranabe çimkî murted. Ve yeteellequ bi li'anî firqetun, bi li'ana mêrik di navbeyna mêrik û jinikê de firqet yanî ji hevdu ayrılmış dibin. Di hedîsîl Beyheqî el mutela'inanî, mêrik û jinikê ku li hevdu le'net dibînin la yectemi'anî ebeden. Yanî ev jinik hera mêrkî nêka bike jî can nêka nikare mêrê xwe ewle bike. Min. Welew lem tehsulil firqetu kânel îctima'u hasile. Firqet çênebe îctima çêdibe, hasil. Kânel îctima'u hasile. Mena. Welew lem tehsulil firqetu kânel îctima'u hasile. Wehî ev firqet firqetu fesxî. Mena. Firqa Fesxa nîkahê ye. Nîkah tê fesk. Ker rîdaî. Belê. Yanî. Yanî wekî em meriv bije pîrekekî merivê sebî hebe û rabe diya meriv şîr bidê kî. Fesxa nîkahê dibe? Erê. Fesxa nîkahê. Belê. Lihusûliha, ji bo husûla firqetê bîxeyrî lafzî. Bi riddetê çêdibe, ne bi lenet menetê çênedibe. Erê. Ve tehsulu zahiren ve batinen. Yanî ev firqet hem zahiren qebûl e hem batinen qebûl e. Belê. Ve qîle în kânetî zewcetu sadiqeten. Eger jinik rast be, yanî ku tiştî wisa xerabî nekiribe, la tehsulu batinen. Mêrik derewa dike, firqet batinen hasil nabe. Belê. Ve hurmetun muebbedetun. Ez olan. Ve yeteallaqu bi li'ani firqetun ve hurmetun muebbedetun. Û heramiya ebedî. Belê. Ebedî heram de. Mêrik û jinik li hev du ebediyen heram. Belê. Ve hurmetun. Ve în ekzebe nefsehu. Mêrik bêjam derewa jî kiriye dîsa çû. Belê. Çima? Lil hedîsil mezkûr, hedîsa ku me zikir kir, me got Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye wel mutenaînanî la yectemîan. Belê. Hedîs ça bû? Belê. Di hedîsil Beyheqî el mutelaînanî la yectemîanî ebeden gotiye. Belê. Ve suqûtul heddi anhu ey heddu qesfiha. Seyda ew jî ew jî etf a. Ve yeteallequ bi li'anihi firqetun û ve hurmetun muebbedetun ve în kezebe nefsehu û ve suqûtul heddi anhu. Ey heddu qesfiha. Ew jî ew jî. Te'zîruhu în kanet geyre muhsenet în kanet geyre muhsenet. Yanî ve yeteallequ ve yeteallequ bi li'anihi suqûtul heddi anhu ew jî xwe pê ve digire ha. Erê ew jî hed ji mêrik der radibe wê şertê ey hedda qesfiha qesfa jinikê ew te'zîruhu ya te'zîra mêrik în kanet geyre muhsenetin eger ku jinik ne muhsen ne zewcan. Belê. Ve wucûbu heddî zinaha. Belê. Û ev jî wacib. Wacib e heddê zinaha, zina jinikê piştî ku ne muhsene be û şahid li serê rabin wê gavê bê hed. Ku eger ew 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 lanetên xwe neyne, ne wisa? Ve seyetî suqûtuhu, suqûta heddê bi li'aniha. Ê rast. Delle ala zalike kullihi el ayatu sabiqatu, ewan ayetê derbas el ayatu sabiqatu. Belê. Ve seyetî fî ewaxiril babî meseleteynî, ew ê du mesele werin. Ez olam çima meseleteynî dixwînî? He? Çima meseleteynî ate? Ve yecî ve seyetî fî axiril babî meseletanî. Ê lê fa fail. Heva teliqî ye. Belê. La yecibe aleyhima li ser mêrik û jinikê fîma di wan her du mesela de heddu zinayî. Ez zonim. Deqekî. La yecibu aleyha fîhima heddu zina. Aleyhima nîna. La yecibu aleyhima li ser mêrik û jinik fîhima di her du mesela de heddu zina. Ez zonim. Di ame de ew e yanî dibe ku ame jî yanliş be. Ve seyetî fî axiril babî meseletanî. Ew di meseletê ku la yecibu aleyha fîhima heddu zina. Di wan her du mesela de heddê zinayê wacibê ser pîrekê naka. Kekêm a min hima ye. Ne wisa? La yecibu aleyhima hem li ser mêrik hem li ser jinikê di wan her du mesela de heddu zina. Evet, tamam. Ê heddê zinayê genelde dikeve stiyê pîrekê em behsa wê dikin an behsa mêr û zina. Pîrekê û stiyê mêrik jî. Ê deqekî hep mêrik davê jina xwe hedê zinayê. Qey jinik nikare ew jî qezfê bike ji mêrê xwe re. Çima behsa wî nake? Jinik jî dike ya jinik nake. Na na yanî behsa wî nekir. Behsa çi nekir? Qezfa ku jinik bavê mêrik. Wela ev behsa wî jî dike ma heta na behsa qezfa hediye ma behsa yekî ne nekî. Wala. Ha hediye. Ne wisa? Derxin. Di serê lîanê de ji xwe tarîfa wî de bi wî awayê digo. Tarîfa wî de serî de digo her du jî bavêjin hev. Gere ew jî hebe yanî ha. Çima? Serê lîanê vekin serê wî. Here serê lîanê vekin. Ê di nusxa min de ew jî weka te ye seyda. وسيأتي في آخر الباب مسألتان لا يجب عليهما فيهما حد الزنا. عليهما يعني. من العام كادش درخم. دريكي أين وابنه وشرط أي الملاعني زوج يصح الطلاق بأن يكون بالغا عاقلا وسواء الذمي والرقيق والمحدود في القصر والسكران وغيره فلا تصح من صبي ومجنون ولا يقتضي قصفهما لعانا الصبي مجنون بعد كمالهما ويعذر المميز على القصر تأديبا ولا لعان من أجنبي وتقدم صحته من الرجعية في باب الرجعة وسيأتي صحته من الباني حيث ولو normal sultayı. Ha tamam bir dakika mı? وانتفاء وسيأتي في أواخر الباب مسألتان لا يجب عليهما فيهما حد عليهما بلى tamam. والذمية يجب عليها الحد. كان ذمية حد سري واجبة بناء على وجوب الحكم بينهم. كلام حكم بينهم ممكن إذا ترافعوا إلينا. وقتكم مراجعته بالمضى. بلى. وهو الأزهر جيوسي وعلى مقابله مقابل الأزهر لا يجب حتى ترضى بحكمنا حتى حكم ما راضي به. فإن رضيت ولم تلاعن حدث حدث بلى. اگر جنك راضي به بحكم ما واللعنات استلم قبيلك اي بحد ملاعنينك ملاعنين قبول نكبي ولا لعنات ناين بلى. او جنك يجيبون تصار دارا لعنات ناين اي بقابل حد. بلى. وانتفاء نسب نفاه بلعان. من؟ وانتفاء نسب يعني يتعلق بلعانه انتفاء نسب. تمام. نفاه ونسب النفي كده بلعانه بلعنته. يعني نفاه صبي. وانتفاء النسب نفاه به بلعانه يعني في لعان. تمام. حيث كان ولد أجيب صبيها. تمام. لما في الصحيحين أنه صلى الله عليه وسلم فرق بينهما بين ملك جرقة وألحق الولد بالمرأة. تمام. وإنما يحتاج إلى نفي ممكن منه. نعم. أنجا احتياجه ببال نفي يكون ممكن بأجمل يعني إمكانه في جيبك ما بي نجي. فإن تعذر كونه منه يعني بيش كنت علاقة يعني صديق بجمالك بتشي الاشكيتنا بأن ولدته لستة أشهر من العقد. عقد سبية شش مقدر سبيات الدنيا جات في شش مانين هيك انتفاء زمن الوطي والوضع شش ما ثانية وين فلان دقيقة ساعات ده نكاح شبو فلان دقیقه ثانیه دا جی ولادت چی بو مده کو ilişkiye و مده دومه تو نبه او yani ka li'an egna yani nefi nayk. Yani imkana nefi na. Debe ko yani şey bed او كده. قبل شكون نجي لعنة تشكبينه. نجي. لا يعني. بله. Yani ku demek ki gere mümkün be ku evi sabi jebe evi hekare nefiye uş kop ke. Ku ne mümkün be icab nakaş ko. Bele. Tamam. ولأكثر من 6 أشهر بزمان الوضع وطئ والوضع. Seyda ame ew a ew. أو وإنما يحتاج إلى نفي ممكن منه، فإن تعذر بأن ولدته ل6 أشهر أو لأكثر من 6 أشهر، 6 ماه زيادة، بزمان الوطء والوضع، وطلق في مجلسه، أي في مجلس العقد. Çima لانتفاء إمكان العقد çêkiriye ama ed meclisê de jî berdaye. لأكثر Biraz çê bû. Yani ev sabi yani ji 6 meha zêdetir welidî ama evî merivî neçiye balê ji xwe. Ne wisa? Nikahê kirin meclisa nikahê de jî jinkê berdaye. Yani icab nake ji xwe, icab nake ji xwe viya hindî nefiyeyî bike ji xwe ne sabî yani. Ji nefî nayê kirin. Neciyek heta nefî. Yani nefîkirin ez olan gere imkana bûnê hebe. İmkana jêbûnê. Ah, jêbûnê hebe yani ku mümkün be ku ji wî be belê. Veya ew nekehe jinik nikahe kir ve بالمشرق وهي ملك المشرق وهي شنك بالمغرب إمكان لعدم انتفاء إمكان اجتماعهما في المذكور. Tamam. لم يلحق. لم يلحقه شما لاستحالة كونه منه. Ji xwe nabe ku jê be belê. ولو جملك هي نفي نفي صبي ميتا. صبي مربي كار بينش شما لأن النسب لا ينقطع بالموت. بل يقال هذا الميت ولد فلاني. يقول لي سبيا كرة فلان. Belê. والنفي على الفور في الجديد. يعني zû gere nefî bike gere zû ne كالرد بالعيب. Belê. Ça malekî ku meriv bîne bikira meriv eyb darî tê de me red dike ev ya jî biraz acele. Yani çima weka hebin jî بجامع الضرر بجامع بالإمساك. الضرر بالإمساك. Yani. Tıka bimîne zirar çê. والقديم لا فورا كما لأن أمر النسب خطير. قد يحتاج فيه أمر النسب إلى نظر وتأمل فيمهل 3 أيام. Tamam. Xweş. أو له النفي متى شاء أو يضبط. ولا يسقط ساقط نابه إلا بإسقاطه. نقول نفي ساقط نابه النفي إلا بإسقاطه إلا كملك ساقط. يعني قولاني بيزونا. شو صار؟ ولا يسقط إلا بإسقاطه قولان. هذه قولين يعني إنك قلت ساقط به إنك قلت ساقط نابه. شو يعني؟ Yani müddet derbas bu. Önemli. Çünkü inki bir müddet. En fazla müddet şey olur. Yani gibi bir müddet. Müddet benim müddet icat biri durumda sakın dibe sakın nabe dıkıl. Sê roj. 3 roj derbas bibe û hêviya jî nefî neke ji xwe. Dibe Tamam. Öyle bije na ama tu hakingi nefi bike sakın na. Tamam. ويعذر قول الفور لعذر. ويعذر على قول الفور يا على ايه؟ يعني ده على ما خوشتره أظن ده على سند. ويعذر على قول الفوري. من؟ كما أقول قولي أول قولي جديد شو فولة قولي جديد أبي أول فولة من فول لازمة. يسرجع عذر هبنا كان بلغه الخبر ليلا. تمام. فأخر حتى يصبح. تمام تشكين هذا. أو حضرت الصلاة فقدمها. أو كان جائعا فأكل. أو مريضا أو محبوسا أو لم يجد القاضي فأخر. تمام تشكين هذا. لكن عليه أن يشهد أنه باق على النفي. يعني واي مستحب شهادة شيء قال ناس بيشي نفي بكم تبين. نا از هين سن يعني از نفي يخو دوام دكم شهادة راك. يعني تبين مننا شهادة راك. بله. إن لم يكن عذرا بطل حقه من النفي بالتأخير. Texîrê li sê roja qîlê sê roj in. Ve yaxud de şev be, ro hat, ro be, mesela êvar be, li xwe li mêjê be, li mêja xwe de da deng nekir. Batala heqû mine nefî bi texîrî ve lehiqehu'l weledu li weled dibe ê. Tamam. Bes e. Ev çima ez zoram em ikî dijî nexweyên. Ev ya ca dûrikî de çêbû ha. Ez zoram tê serê sekinê û hindik maya. Hindik maya. Feslun. E ma serê feslê lê hindik maya. Bes e ku dirêj be. He? Betilî bila li vira be. Sê rêz mane hindik e û. Wela da min da pir e. Na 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 ne pir e ne pir. Ca wela ê min ê re. Lehu el-li'anu nabêjin. Ez wan fil meqsûdî, feslun fil meqsûdil eslî min el-li'anî. Em wî jî bi xwe îna be îzan te pê ye be xwe dişta. Te nan xwariye me nexwariye ha. Pir dirêj dibe nexweş dibe lo. Welehu ava bêje. Belê. Welehu nefyu hemlîn we întizaru wed'ihî. Welehu nefyu hemlîn we întizaru wed'ihî. Yanî heml heye. Yanî jinik bi hemle ye, kare bêje ev heml ne ji min e û kare bisekine heta ku xwedî çêdibe. Erê. Çima liyeteheqeqe sabit bibe we yentefiye îhtîmale kewnihî. Rîhen. Îhtîmale kewnihî rîhen. Belê. Ji bo ku we întizar we liyeteheqeqe ji bo ku sabit bibe axti weled çêdibe. Erê. We çi ye îcat e? Weyentefi îhtîmalu kewnî rîhen. Weyentefi îhtîmalu kewnî ku ev zikmezinbûn. Yanî ew hewa me weye ketiye zikê wî. Erê ha belê. Belkî şişman jî dibin pîrek. Belê belê. Hemletî û ne şişmaniya wan jî bîne belê. Belê. Fein qale alimtu ennehu weledun ve axertu rical îchadî meyîten. Rical lil îchadî, lil îchadî meyîten. Belê. Rical lil îchadî meyîten. Rica ku ji berê here mirî ji berê here. Feektesfiye keşfel emrî. Fesele feukfa keş. Keş feukfa keşfel emrî ve ref'u setrî. Feektefiye ez îktîfa bikim keşfe setrî keşfel emrî. Ve ref'u setrî. Ve ref'u setrî setrê ji ortê rakim. Eger wisa bibêje batale hequhu minen nefî fil asahil mensûsî. Çima? Litexîrî bila uzrîn û mea îlmî zane ku ew tebî heye. Belê. Ve thanî qewlê didî Allah. Belê. Çima? Lienne el-heml la yeteyeqqenu fela esere li qewlîhî gotina wî re elîmtuhu gotina wî ya ku min zanibiye min texîr kiriye ji vî re tesîr tune. Tune belê. Ve men exxere en-nefye Belê. texîra nefyê bike ve qale cehiltu el-wiladete min nizanibiye doxm kiriye suddiqe biyemînîhî în kane gaiben minel mal. Belê. Qale fî Şamli illa en testefîde ve tenteşîre. Illa en yestefîde ew ve yenteşîre zora. Yê tê am yê am Aslında tê. raciba li weladetê va ye. Dibe ku tê be jî ya belê. Ku her kesê yanî meşhûr bibe ku filan jinikê doxum kiriye îca doxuma wê ewa heytehol bûye ewa wisa be ku bêje min Son. deng negihtiye min xebera min jê çênebe derew. Erê belê. Wekeza el-hadiru yusaddaqu fi muddetin yumkinu cehluhu fiha. Hadir e ama tesdîqa wî dikin di muddekî ku îmkan dibe cehla wî di wî muddeyê de hê mesela hemî mezin nebî. Belê. Xilafî ma la yumkinu îmkan nabe û hemî mezin jê bite pê şeş meha hatibe. Ve yextelifu zalike bi kewnihima fî mehelletin mêrik û jinik ew mehelleteynî ew darîn ew dareynî. A, ku tabî. Yanî di mehelekî de bin, demekî xebera wê jê hebîye. Di mehela de bin, dibe xebera jê tune be. Di malkî de bin, haya wê jê hebe. Di mala de bin, haya wê jê tune. Belê. Welew eger kî qîle lehu. Ji mêrek hat gotin mutti'te bi weledike. Mene. Tu bi weledê xwe hatî ew kirinê, hatî. Faydelanmişkirinê yanî weka bêje. Faydelanmişkirinê. Ve ya ew cealehu Allahu leke weledan salihan. Feqale amîn ya ew neam te'ezere nesîb. Sedî qebûl kir. Tabi. Litadammuni zalike lil-iqrari bihi qirkirina bi sedî. Belê. Wel-iqraru la yertefi'u ba'den-nefî. Ba'den-nefî ne wisa? Ha, piştî ku la yertefi'u bin-nefî. Bin-nefî. Yanî piştî ku te goyê min e paşê goyê jî neyê min e nav çû qetiye. Wel-iqraru la yertefi'u bin-nefî. Çawa ye zilam? Wel-iqraru la yertefi'u bin-nefî. Bide mêrik got kî. Nê. Ew jê re gotin ku mette'akallahu bi weledike ya ce'alallahu Allahu leke salihan weledan salihan. Ew jî got amîn ya got neam. Belê. Ê wê gavê te'ezere nefî nikare bê sebiyê min in e. Çima li tademmni zalike liqare. Qebûl kir sebiyê ji xwe. Tamam. Wel-iqraru la yertefi'u bin-nefî. Canêka ku qebûl ke bije neyê min e dibe wisa nabe. Nabe e. Ve in qale cezakallahu xeyren ew barekallahu aleyke, cezakallahu xeyren, barekallahu aleyke, fela yete'ezzeru nefyuh. Çi? Cezakallahu xeyren çi? Çi da? Ji bo çi? E, ew belî dîne. Lê ne belî. Lienne zalike la yetedammenu liqrara bihi. Fela yete'ezzeru nefyuh. Çima? Lienne zalike la yetedammenu liqrara bi sebî. Belê. Ve zahir ennehu qasdu mukafati duai bi duai. Ne var? Erê. Qesda mukafata duayê bi duayê. Yanî ew jê dua dike ew jî amîn dibêje veya. Ew jî eynî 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 wî dua wî qarşilamiş dike belê. Qarşilamiş. Welew el-li'anu me'a imkanî beyînetin bi zîna. Belê. Yanî mêrik îmkana ku kare şahida jê rake ama şahida nayne bi li'anê jî nefya weledê ji xwe dike dibe. Li'ennehu li'an huccetun kel beyîne. Çawa beyîne hucce ye ew jî. Me ez zolam deqekî biya tam Wela jinikê re jî ye li'an û defî defî heddî zina anha bîye. Efwen ez zolam wele welehu el li'anu ya disa bêje. Welehu ji mêrik re heye el li'anu. Qesra jinikê bike paşê lanetê lê bîne ma îmkanî beyînetî. Bîzna çar heb şahida rake ku va vê jinikê jinya kiriye tevî viya we şahida re neke re qesrê bike û li'anê bike dibe. Ha tamam xweş. Çima? Li'ennehu li'an huccetun kel beyînetî. Çar şahid delîl in, li'an jî delîl e. Xwedê qebûl kiriye. Tamam. Welaha jinikê re jî ye li'an. Çima? Li defî heddî zina ena Heddê zinayê bike ji xwe rake bî ema bî li'aniyî bi laneta qarşî mêrik. Mene. Wela yeteallequ bi li'aniha gayru zalike sadece ji ew serê re hed serê re. Erê. Fe in esbete zinaha bil beyinetî îca mêrik bi şahida qebûl rakir îsbat kir feleyse laha en tula'ine li defil hedd. Ji serê indî ew nikare ji ser xwe rake. Çima? Lienne el-li'ane huccetun daifetun fela yuqawimul beyinete. Belê. Li'an bi delîlekî quwetî zeîf e li qarşî şahida. Ê ku li qarşî şahida zeîf e wê gavê çi nabe? Beyine hebe, beyine hebe ew nikare muqawemet bike. Muqawemetê pêr nake wê hed lê ket. Ez zonan tamam ez ferqa nabeyna esnam û ewsana bixwînim ji we re. Wesen û senem, senem. E, e. Ezra, Kullu ma yu'bedu min dunillahi teala yutlaqu aleyhi lafzu senemi ve weseni heysu la ferqa beynehuma minen nahiyeti şer'iyyeti ve delaletiha ve delalatuha vahidetun. Emma minen nahiyeti lugaviyeti felem yefrik ba'dul ulemai kel cevheri vel feyyumi beyne mefhumeyi ve suretil senemi vel weseni. Ve zekere ba'dul ulemai îja gotiye teqrîben beynehuma, tefrîqen beynehuma. Kema yetî, mefhûmul esnam, atlaqa ba'dul ulema lafzul esnamî ala kulli ma kane menhûten ew menhûren ew mebniyen min xeşebîn ew zehebîn ew fiddatîn ew nihasîn ve kane. Mecaz yani deqek. Ve kane belê belê a îca ez olam ve kane mücesseden ala şekli insanin ew heywanin yunsabu ve yu'bedu min dunillahi teala. Mefhum el-evsani ذكر بعض العلماء أن الأوثان لفظ أعم ويطلق على كل ما يعبد من غير الله تعالى سواء كان هذا الشيء إنسانا أو حيوانا أو نباتا أو جمادا أو قبرا. فكلمة الأوثان هي عامة وشاملة لكافة الآلهة التي كان يعبدها البشر قديما. Demek ki esnam Fark tune. Yani pir farklı ama esnam ji evsanê amtir e. Sanam yani ewanê ku çêkirîne bi dest filan diwan çêkirî. Aha belê. Weşen dibe ku çêkirî be dibe ku bi dest hatibe çêkirî û dibe kama wisa qabr kîlwê de ejera tapmış. Belê. Esabakum Allahu gayri kesira.